Hai, sakantikon rimchaksomo, da·alni gitalgipa video-na, indakemna da·alde anga na·songna aganana te·mitkoba cha·ongjok. Aro ia plate-ba gital ong·emna nibo ching·chet ching·chet dakenga, an·tangmang ia nibo. Light-ni ching·chet ching·chet dakengane. Plate-ba gital a·jok da·alde. Mandeba gital ong·jok, ku·simang gimikkon watjok. Indakemna da·alni bijakde dongja, indakoba alamna nokdang namkala matchu alu. Nokdang ga·suisongareba. Ga·sple songjokba anga. Ia. Indakemna ia gak maiba te·mit ia matcha durine. Tadi cha·chaponga iarangko anga. Na·song cha·janaba ia rasin chisikma beret ineba. Rasin chisikmo. Cha·chenga. Da·aro video upload ka·na man·janimin na·songko nikna skonga nokmo. Cha·chenga nok. Ga·sujok. Na·song matchu bandalkoba cha·na ganaia. Iana. Ga·sbesa plate dal·an. Ga·sujok da·alde. Na·songni plate jeanaba plate gital a·jokangde. Tip top. Bijakba, nokdangba tip top. Matchu alu. Aro wak narong bu·a riang. Matchu bandal. Tip top cha·nang minoknang sikjai. Maiba matcha durine, ide. Pakko basang nanga sala. Mande noko cha·onga noha chamuschi sabamo. Sujok bijak matchu alu. Mi on·tisa raka. Minokna sikjaba minokataijok. Tip top da·nang. Ina na·songko te·mitrang cha·na aganbea da·nang mo. Ia nokdangde ga·susmaria. Plate-ba gital. Bijakba tujok, na·songba ga·chanpile nibojok, ne? Plate jea. Mi jeming Plate jamang. Ding·kade ong·emna chi ringna sikengane. Ding·kadeode aro pen watatode na·song ka·sugen ne. Indegimin anga chakchike cha·enok, na·songba name ga·chane nibo. Ne. Matchude nokma aro press ka·jok changbonga mancha. Bimama bipanma nokma. Na·de wangini ong·ota. Ia achakrangba ga·sunga. Agre wangini nabe, ne. Matchu bandraba tip top. Noktang ga·susimariamo. Ding·kadeode mita chukungja. Ding·aia. Matchualo. Noktang ga·susimariamo. Ga·susuk bijakde. Na ga·chani nijangkon de. Ga·chana joton ka·bo. Ade cha·changnan ga·chani cha·ong·a. Da·ororo video upload ka·a dongjani na·song dakpile nikna sikong nokdang. Moba. Angko nikna sikong nokdang na·songa. Na·songba nikna sikjok. Raba ku·dimatna. Sakobade ku·dimatjok a·sipile. Au, plate dal·ani nokkana ia. Na·de wangini ong·atia. Bongbningrang, bijarang, bilna pudangni dos ong·genaba. Dini bo, ne? Dini ne, ne? Maibarang bilna pudangni dos ong·gen. Sojok. Dakemna, na·songko mi sa·mano sokatgen anga dikdiksane. Na·song sokna agan beongangko. At sokatdake mesokatgen mane. Ga·suba ga·sujoba na·ade ja·an. Dilengaino anga sokatjokna nibne nantango. Minokna sikcheda ning bijak tode mo. Matchu bandal torok. Tip top. Noktang jika susmare mo. Wai jokpen dal·ene. Achakna nongrok na·tai nokchi ringatko nangane. Achalnade ni dongade ring. Ding·kariode mina bate chiha bon·a mo. Dakpile mirang cha·napjonga ding·kari ong·animin mo. Ding·kariode sukna mi cha·na ringnaba. Ding·kariode chi rara bon·aigen mo. Nima ripengrang video dinon bon·ainok. Nigipa sakantikon mitelane. Nigimna video upload ka·na somairang jakchakjani sel, pise ong·jani sel, kamrang damram ka·emna, anga video-ko upload ka·na man·jaengane. Na·song ma·sichaka gimikan mo. Nigimna anga man·a dipetde ka·enga ripengrang, ga·suba ga·sujaoba ni na·song nipaenga, na·song dakpile nama, na·song angna ka·saa, na·songni a·sel anga views namname man·enga. Uni gimin anga na·songko mitela, angni gisik ka·tong gimikchi. Angna dakchakana ka·saani gimin na·song maming saloba bon·angjawa. Na·songna dingtangmancha Isol dingtangmancha patiskaigen ne ripengrang. Nigimna anga gisik ka·tong gimikchi na·songko mitela. Nigimna anga tanga dipetde anga video upload ka·ako dontongjawa. Angni YouTube channel-ko dontongjawa. Anga tanga dipetde angni noktang ga·sugipani channel-oba nikaigen, film kal·akoba nikaigen, ne ripengrang. Na·song jajrengna gita nangjawa. Anga sijokosa bon·jok mo. Nigimna ripengrang, changsatai na·songko mitelna nangnika. Na·song angna ka·saa, angko namnikani anga na·songko mitela, na·songko ma·sia mo. Na·song angna ka·saa, na·song angko namnika, angni video-rangko namnika, angni video quality ga·sujaoba, nok jam dongjaoba, na·song angni video-ko namnika, angna ka·saa, aro angni video-ko nienga mo. Nigimna video dinon bon·ainok, nigipa sakantikon mitela mo. Dakemna na·a gital mande ong·genchim ong·ode, iako sikdepe donangbo, gitcham mande ong·ode, na·a like, subscribe ka·gimin ong·ahaode, na·a share ka·skabo. Baditan share ka·gitan ga·suane. Iko pangnan gisik ra·bo. Na·a baditan share ka·onga mo, ugitan ga·sua. Anga na·songna chrokge mesokatna ong·a alamala. Mi ojom ong·a ong·kan angni minokatgipa mo. Anga chrokge mesokatgen da·o na·song niangbone. Chrokatainok ripengrang, one, two, three, go. Magic gamjaode, kangkari raka, hai, magic dongosa kangkaride, nokma ripengrang, mibone. Ia, nike, kangkarin moje, magic dongjani gimin mo. Dimna ripengrang, video dinon bon·ainok, nigipa sakantikon mitelane. I love you.